Salmo 92. Ha si wokpa. Hadzidzi. Na Dzudzɔgbe ŋkeke la. Enyo be woakafu Yehowa, eye woadzi ha na wò ŋkɔ, O Dziƒoʋĩtɔ, ne woaɖe gbeƒã wò lɔlɔ̃ le ŋdi me kple wò nuteƒewɔwɔ le fiẽ me ɖe ka ewo gakasaŋku kple kasaŋku ƒe gbe vivi nu. O! Yehowa, èna mekpɔ dzidzɔ le wò nuwɔnawo ta. Medzi ha tso aseye le wò asinudɔwo ta. O! Yehowa, wò dɔwɔwɔwo lolo loo! Aleke wò susuwo me goglo ale? Numanyala menya esia o, eye bometsilawo mese egɔme o, be togbɔ be ame vɔ̃ɖi tsi mlɔmlɔmlɔ abe gbe ene, eye nu tovo wɔlawo ƒo se hã la, woatsrɔ̃ wo gbidigbidi. Ke wò, O Yehowa, woado wò ɖe dzi tegbetegbe. Vavã wò futɔwo, O Yehowa, atsrɔ̃ le nyateƒe me, eye nu vlo wɔlawo katã aka ahlẽ gbẽe. Èkɔ nye dzo ɖe dzi abe to tɔ ene, eye nèkɔ ami nyuitɔwo ɖe dzinye. Nye ŋkuwo kpɔ ale si woɖu nye ketɔwo dzii, eye nye towo se ale si wonya avuzi le nye futɔ vɔ̃ɖiwo dzii. Ame dzɔdzɔewo atsi abe ale si deti tsina ene. Woatsi akɔ abe Lebanon ƒe sedati ene, ati siwo wodo ɖe Yehowa ƒe aƒe me. Woatsi nyuie le míaƒe Mawu la ƒe xɔxɔnu. Aleke gbegbe wotsie hã la, woaganɔ tsetsem, eye woƒe aŋgbawo ada ama, eye womalũ xɛ o. Woaɖe gbeƒã be, “Yehowae nye dzɔdzɔetɔ, eyae nye Agakpe, eye vɔ̃ɖinyenye aɖeke mele eme o.”